Sraith Pictiúr Uimhir 9, Breoite ar Scoil. Oíche amháin ag an deireadh seachtaine bhí oíche siamsaíochta agam le mo chairde i gclub oíche i lár na cathrach. Bhí an craic go hiontach. Ag deireadh na hoíche bhí muid stiúgtha leis an ocras agus chuaigh muid go Tigh Mhic Dhónaill. Bhí greim le hithe agam le mo chara, ansin chuaigh mé abhaile. An lá dár gcionn bhí mé tuirseach traochta. Ní raibh mé ábalta éirí as mo leaba. Bhí mé ag fulaingt mar gheall ar an oíche mhall amuigh. Ní raibh mé ag iarraidh dul ar scoil mar níor mhothaigh mé i gceart ar chor ar bith. Ach ní raibh trua ag Mam domh. Bhí na scrúduithe ar tí tosnú agus níor mhaith le Mam go gcaillfinn iad. Thóg mé an bus ar scoil agus é ag stealladh báistí. Thosaigh na scrúduithe agus bhí mé i mo shuí sa scrúdú tíreolais. Mhothaigh mé go huafásach. Ní raibh mé ábalta an scrúdú a dhéanamh ar chor ar bith. Rinne mé mo dhícheall ach ní raibh mé in ann an páipéar a chríochnú. Ní raibh mé ábalta cur suas leis níos mó. Chuir mé suas mo lámh agus d'iarr mé ar an mhúinteoir dul amach mar go raibh mé ag streachailt. Chuaigh mé go dtí oifig an phríomhoide agus dúirt mé go raibh tinneas goile orm. Tháinig an dochtúir go dtí an scoil agus scrúdaigh sé mé. Dúirt an dochtúir go raibh nimhiú bia orm. Dúradh liom filleadh abhaile agus sos leapa a fháil. Bhí brón orm gur chaill mé an scrúdú ach, mar a deir an seanfhocal, is olc an ghaoth nach séideann maith do ghine.